Tere kõigile! On suur au siis lõpetada ERÜ Kevad konverentsi ettekannete osa, vähemalt siin ruumis. Ja mina olen Elerin ja teisel pool lauda seisab Reena. Meil on ka väike koreograafiline nüants, ehk siis ma alustan siit, aga varsti olen ka seal pool. Ja meie siis esindame ERÜ konverentsi kõige pikemat autorite nimekirja, ehk siis 9-liikmelist uurimisrühma. Ja tuleme Tartu Ülikoolist. Mina töötan Eesti Ülkeele Teaduse Instituudis tekstiloome spetsialistina ja Reena hakkab lõpetama inglise keele ja kirjanduse eriala. Ja täna siis räägimegi teile ühest uurimusest, mis me tegime, mille käigus me siis viisime läbi katse pealkirjastamisest. Ja kõik selle uurimisrühma liikmed kuuluvad Tartu Ülikooli projekti, kus me uurime gümnaasiumis ja ülikoolis kirjutatavaid tekste. Täpsemalt siis tahame teada, mis abiturentidele ja üliõpilastele tekstiloomes enim raskusi valmistab. Ja seda selleks, et koostada toetavaid õppematerjale. Selle projekti ja meie tegevuste laiem eesmärk on protsessi keskse kirjutamise tutvustamine ja juurutamine mõlemas õppeastmes. Ja näiteks eelmisel kevadel uurisime me lõputööde juhendeid ja selle uurimuse tulemusi ja mõtteid saab siis lugeda kõige värskemast ERÜ aastaraamatust. Aga nagu öeldud, täna räägime pealkirjastamisest. Pealkirja võib pidada teksti visiitkaardiks. See peaks andma lugejale teadmise või vähemalt aimduse ja häälestuse, mis siis järgnevas tekstis toimuma hakkab. Ja samal ajal on see ka autori vahend, kuidas siis lugejat häälestada, ehk kas teda mõjutada, provotseerida, suunata, informeerida, eksitada. Ja pealkirju on maailmas uuritud üksjagu. Peamiselt on siis uuritud nende pikkust, struktuuri, informatiivsus, see siis tähendab kooskõla tekstiga. Ja eraldi tähelepanu on pälvinud erinevad kirjavahemärgid, nagu näiteks koolon, küsimärk või mõttekriips. Ja peamiselt on siis neid aspekte uuritud korrelatsioonis viitamiste või vaatamiste arvuga. Eestis on tähelepanu all olnud peamiselt ajakirjandustekstid, aga meile teadaolevalt pole pealkirju süstemaatiliselt uuritud. Näiteks siis teksti tüüpide võrdluses või autorite võrdluses või väljaannete võrdluses. Ja kuna meile see kõik pakkus huvi, siis otsustasime sellesse valdkonda panustada, uurimisvaldkonda või teemasse ja siis koostasime ja viisime läbi ühe katse. Ja meid siis huvitasid peamiselt selle ettekande raames siin kolm asja. Ehkki uurimisküsimusi oli tegelikkuses rohkem ja nendega me veel tegeleme. Aga et need kolm asja või küsimust, millele me siis vastuseid otsime, on kui palju varieeruvad samale tekstile pandud pealkirjad, kuidas vastajad ise neid valitud pealkirju põhjendavad ja milline on siis nende pakutud pealkirjade struktuur. Ja katse seisnes siis kuue erineva katkendi pealkirjastamises ning pealkirjade põhjendamises. Kokku osales meil 28 Tartu Ülikooli kolmanda kursuse tudengit, seda siis kolmelt erialalt, inglise keele ja kirjanduse, kirjanduse ja kultuuriteaduse ning eesti ja soome-ugri keeleteaduse erialadelt. Ja ennetavalt siis mainin ka seda, et miks me just need erialad valisime, oli sellepärast, et meie oma uurimisrühma liikmed kuuluvad siis nendesse erialadesse. Nii, ja siis siin kohal oleks oluline ära ka mainida, et tegemist oli mugavusvalimiga, mis tähendab, et osalesid abivalmid ja vastutulelikud tudengid ja see võib teatud määral meie tulemusi mõjutada, aga sellega me liiga pikalt ennast ei vaeva. Nii, ja katkendite valikus siis nii palju, et lähtusime sellest, et oleks midagi igale erialale. See tähendab, et kirjandusteadlased paratamatult said omale sellise kirjandusteadusliku, võib-olla ilukirjandusliku teksti ja inglise filoloogidele siis üritasime panna midagi sellist, noh, George Bushi eluloraamatu stiilis sellist teksti. Ja samuti lähtusime eriilmelisusest, et oleksid võimalikult erinevad tekstid kajastatud.
protsess, tekstide valimise protsess oli siis enam-vähem selline, et kõik otsisid teatud tekstid välja, kogusime kokku ja seejärel hääletasime. Ja sõelale jäid siis 6 teksti. Katseisikud ise ei teadnud, kus tekstid pärit on, ega üldse midagi metaandmete kohta, et neile esitati lihtsalt tekst steriilsel kujul. Nii. Ja tegelikult palusime me hinnata ka seda, et kui kerge või raske on osalejate jaoks siis pealkirjastamine üldiselt ja seda ka põhjendada, aga seda me käsitleme ka siis siin pigem vähesel määral. Ja nüüd siis analüüsist, et saadud põhjendustest, nagu juba öeldud, me palusime neil põhjendada, miks nad just sellise pealkirja valisid, need põhjendused jagasime me siis 9 kategooriasse ja mis siis välja joonistus? Et lähtuti pealkirja panemisel peamiselt tekstitüübist, ehk mis sorti tekstiga oli tegemist, katkendi sisust lähtuti ja lugeja ootustest, ehk üritati panna ennast lugeja kingadesse, ennustada tema reaktsiooni. Samuti põhjendustest tuli esile mingi kindla lauseliigi panemise tarvidus, milleks oli siis enamasti küsilause, ja ühtasi tuli esile ka intertekstuaalsus, ehk siis kas tsiteeriti, refereeriti seda sama katkendit või siis teissuguseid tekste. Ja oluliseks peeti veel pealkirja head kõla ning pikkust või lühidust. Aga kui ei osatud mitte midagi panna ja midagi siiski pealkirjaks pandi, siis sellised põhjendused me määrasime ideede puuduse kategooriasse. Ja kõik muu kuulus siis muu alla. Ning üks põhjendus sai kuuluda ka mitmesse kategooriasse, et kui me siin hakkame kohe tulemustest rääkima, siis jällegi ärge end numbritega liiga palju vaevake. Ja kvantitatiivsest analüüsist siis nii palju, et vaatasime pealkirjade keskmisi pikkusi, nii tekstide kui ka autorite lõikes, nii sõnades kui ka tähemärkide arvus, ja määrasime samuti pealkirjade struktuuri ning arvutasime nende struktuuride esinemissageduse. Ja struktuurid, mis siis hakkasid korduma, olid kas ühesõnalised pealkirjad, küsilauselised, täislauselised, seal hulgas hüüdlauselised pealkirjad, esines nimisõnafraasi ning ka mitmeosalist pealkirjastamist, ehk siis võis näiteks pealkiri alata küsimusega ja seejärel sellele järgnes midagi, või oli siis näiteks kooloniga eraldatud 2 osa selles pealkirjas. Ja samuti muu kategooria taaskord. Nii, kuigi Reena juba analüüsimeetodit tutvustades rääkis ka tulemustest ja analüüsis neid kokkuvõtvalt, et siis nüüd lähme katkendi haaval ka. Ja ma kasutaksin seda head võimalust ja ka teiega siis pisikene eksperiment läbi viia. Ehk siis ma kuvan kohe siia slaidile 1 katkendi. Palun teil selle 20 sekundi jooksul läbi lugeda ja seejärel ma küsin teilt, mida te pakuksite selle katkendi pealkirjaks. Loodan, et olete enam-vähem jõudnud selle läbi lugeda ja nüüd täiesti vaba kava, kes soovib pealkirja pakkuda, ütlen kohe ära, ei ole õigeid ega valesid vastuseid, sest see on lihtsalt üks katkend terviktekstist ja see pealkiri on teie ettepanek. Kas eesti keel on hukas? Kas tuleb veel pakkumisi? Kas eesti keel on hukas või mokas? Selge, eesti keel on hukas ilma kassita ja küsimärgita. Kordan ülekandesse. No, väga hea, väga põnev. Aitäh, siin on ka siis allikas, kus see katkend pärit on.
Ja järgnevalt siis nendel tulemuste slaididel all paremas nurgas kastis on välja toodud ka siis mõned variandid, mõned näited siis nendest pealkirjadest, mida katseisikud panid. Ja te võite oma keskis mõelda, miks siis just teie mõtlesite, miks teie just sellele pealkirjale mõtlesite. Analüüsist tuli välja, et meie katseisikud siis lähtusid peamiselt sisust. Ehk pea pooled pealkirjadest siis pandi lähtuvalt sellest, et näiteks võeti keskne teema või pealkiri oli justkui ülevaade siis sellest katkendist. Aga väga populaarne oli ka siis kategooria intertekstuaalsus, mis siis selle katkendi puhul tähendas, et võeti näiteks üks sõna või üks fraas või üks lause, tõesti selle teksti puhul hukas või mokas ja siis kasutati seda pealkirjana. Selle katkendi pealkirjad olid kõige pikemad, keskmine pikkus oli 5,8 sõna ja kõige levinum struktuur, küsimused ja ka nimisõna fraasid. Mõlemad siis moodustasid umbes kolmandiku kõikidest pealkirjadest. Teine katkend andis siis lugejale teada, et Vabaduse väljaku peatus suletakse suveperioodil, sest toimuvad ehitustööd. Ja analüüsis selgus, et jällegi kõige populaarsem kategooria oli sisu, aga mõeldi ka lugejale. Ehk siis siin kohal püüti valida selline pealkiri, mis aitaks lugejal otsustada, kas ta loeb seda edasi või mitte. Pealkirjade keskmine pikkus oli 3 sõna ja pea pooled pealkirjadest olid nimisõna fraasid. Kolmas katkend pärines Oskar Lutsu teosest Laste jutud ja nagu esimesest lausest võib välja lugeda, siis see käsitleb koerte nõupidamist teemal, kuidas saaks maitsvaid konte nälja kustutamiseks. Ja analüüsist selgus, et taaskord pea pooled siis põhjendustest sai liigitada sisukategooriasse ja kõik teised kategooriad, mis esinesid, olid siis enam vähem võrdses vähemuses. Pealkirjade keskmine pikkus oli 3 sõna ja üle poolte 61% kõigist pealkirjadest olid nimisõna fraasid. Ja enne kui me jätkame, siis ma täpsustan ka ühte asja, et kõik katseisikud said need kõik samad teksti katkendid ja see, et me siis proovisime erialale midagi sümpaatset pakkuda, et need näited siis olid nende kõikide katkendite hulgas, aga lootsime siis ka selliseid universaalseid tekste siia panna. Aga tähtis oli eriilmelisus. Aga nii, neljas katkend. Just, et see neljas katkend ongi nüüd siis katkend George Bushi eluloo raamatust pealkirjaga Pöördepunktid ja üks põhjus, miks siis see jäi nii-öelda siukseks inglise filoloogide tekstiks oli ka see tõttu, et see tegemist on tõlke tekstiga, milles paratamatult siis kumavad teatud ingilispärasused läbi ja oletasime, et seal võiksid inglise filoloogid end koduselt tunda. Põhjendusi enim jällegi sisukategoorias. Umbes 35% siis pealkirjadest käsitlesid seda sisu ja lugejootuseid käsitles viiendik pealkirjadest. Keskmiseks pikkuseks oli 3,6 sõna ja kõige levinum struktuur oli nimisõna fraas, mida esines siis 71% kõigis sellele katkendile pandud pealkirjadest. Viienda katkendi puhul on tegemist siis kahe viimase salmiga Sakarios Topeliuse luuletusest, prints Kanervo jutustab kasast. Põhjendusi enim taaskord sisukategoorias, mida käsitles ligi pool kõikidest sellele katkendile pandud pealkirjadest ja samuti tekstitüüpi toodi põhjenduseks 19% juhtudest. Keskmiseks pikkuseks oli 2,2 sõna, mis tähendab, et selle katkendi pealkirjad olid kõige lühemad ja teatud mõttes oli see ka ootuspärane, kuna traditsiooniliselt luuletustel on natuke lühemad pealkirjad kui võib-olla mõnel teisel tekstitüübil. Ja kõige levinumaks struktuuriks taaskord nimisõna fraas, mida esines üle pooltel juhtudest. Küll aga pandi ka ühesõnalisi pealkirju ja seda siis 35-36% kõikidest nendest pealkirjadest. Ja kuuendaks katkendiks oli meil siis selline metateksti tüüpi katkend pealkirjaga müüdud, toimiva kinnisvarakuulutuse kirjutamine, mis siis otse sõnu
andiski juhiseid, kuidas kirjutada toimivat kinnisvarakuulutust ja sealhulgas, kuidas panna tõhusat pealkirja. Selle katkendi jätsime me teadlikult katse kõige viimaseks, et see ei mõjutaks siis ülejäänud tekstide pealkirjastamist. Ja sisukategooria taaskord kõige populaarsem, pea pooltel pealkirjadest oli sisu kajastatud ning lugeja ootused oli teisel kohal 32%. Keskmiseks pikkuseks oli siis 3,9 sõna ja kõige levinum struktuur nimisõna fraasid 43% juhtudest ning küsilause 39% juhtudest. Ja siin näete siis see 18. näide ära passi muuda oma kuulutus köitvaks hüüumärk. Vot see on siis nüüd otsene näide selle metateksti antud soovitusest, et missugune pealkiri võiks siis olla nagu see tõhus. Ja kokkuvõtteks võib öelda nii palju, et kõige levinumad kategooriad siis olid tõesti sisu ja lugeja ootused. Kõige lühemad pealkirjad olid viienda katkendi ehk luuletusele pandud pealkirjad ja esimesel katkendi pealkirjad olid siis need kõige pikemad, ehk katkend pealkirjaga kui hukas on eesti keel. Kõige raskemaks tekstiks nii-öelda osutus siis neljas katkend, ehk katkend George Bushi eluloraamatust ja mida see kõige raskem siis tähendab, sisuliselt on see lihtsalt see, et seal nimetati kõige rohkem kategooriat ideepuudus, kas ei osatud panna pealkirja, kas ei leitud midagi paremat ja see tõttu valiti siis see, mis parajasti valiti. Ja siia lõpetuseks siis ka selliseid kokkuvõtvaid või võib-olla ka edasi viivaid mõtteid, mis siis ehk innustavad ka pealkirjade uurimist jätkama ja annab siis ka taustainfot sellele katsele ja ühtlasi ka kirjeldab, mis meil on siis veel vaja edasi uurida. Praegu me siis tõime näiteid ja analüüsisime tekstide kaupa pealkirju, aga ees ootab ka siis pealkirjastajate kaupa analüüs, et siis näha, kas on mingisugused mustrid joonistuvad sealt välja või ikkagi see täiesti sõltub, millise tekstiga on tegemist. Aga praegu saab öelda seda, et varieeruvus pealkirjastajate vahel oli suur. Keskmine pealkirja pikkus oli 3,8, kõige madalam, autori keskmine siis 1,7 sõna ja kõige kõrgem 7,6. Nagu Reina ütles, siis me küsisime ka, kui kerge või raske oli pealkirjastamine või on üldiselt neile pealkirjastamine. Ja meie tulemuste põhjal on see pigem kerge, et vähemuses olid need, kes siis vastasid, et on keeruline. Jällegi kindlasti see valim mõjutab tulemusi sellepärast, et üleskutse me saatsime mitmetele inimestele ja ilmselt need, kes siis reageerisid, otsustasid katses osaleda, on need, kellel pealkirjastamisega raskust ei ole või vähem see ei hirmuta neid. Ja nüüd tulles siis meie ettekande pealkirja juurde, et kas vapustav, intrigeeriv või neutraalne, informatiivne. Me ei anna seda vastust ja ka need tegelikult need omadused või pealkirja tunnused pärinevad erinevatest allikatest, mis internetis ringlevad, ka õpikutes antakse erinevaid soovitusi pealkirjastamiseks. Aga meie tulemused näitavad siis seda, et need strateegiad, pealkirjad on väga erinevad ja see on väga põnev ja viljakas uurimisteema. Nii et siis jah, kutsume üles ja soovitame edasi uurida. Ja siia lõpetuseks peatuks hetkeks ka siis sellisel veebimaterjalil, mis asub aadressil teadustekst.ut.ee ja see on siis mõeldud akadeemiliste tekstide kirjutamise toetamiseks. Ja selle koostajad on siis see sama uurimisrühm ja see projektirühm ja see on siis üks näide praktilisest väljundist meie projektis. Ehk siis see info, mida me oleme kogunud, need tulemused, mis me oleme uurimustest saanud, need me siis oleme pööranud soovitusteks ja näpunäideteks, kuidas siis kirjutamisprotsessi läbida. Ja kahel põhjusel toon selle esile praegu, et esiteks praegu on käimas lõputööde kirjutamise hooaeg, et kui teil on kedagi, kes kirjutab lõputööd ja võib-olla on hädas millegagi just näiteks teksti loome seisukohalt, et siis võite soovitada seda materjali, loodetavasti nad saavad siit soovitusi või mõtteid, kuidas siis oma kirjutamisprotsessi tõhusamaks muuta ja eduka lõpuni jõuda. Ja teine
põhjus on siis see, et see sama katse, see sama uurimus, see jõuab siia lehele läbivaks näiteks. Et võib-olla te mõtlesite, miks see valim meil nii väike oli, aga see oli jah suuresti põhjusel, et meie eesmärk on siis näidata, kuidas nende soovituste järgi üks akadeemiline tekst sünnib. Aga et minna kergemat teed ja valida midagi konkreetselt ja lihtsalt, aitäh! Aitäh, suurepäraselt ajastatud ettekanne. Ma küsiks, et kas sellist alustuseks, et kas sellist alkeemiat äkki saaks ka teha, et pealkirja on korraga neutraalne ja vapustav ja samal ajal ühe korraga nii intrigeeriv kui ka informatiivne. Kas need kuidagi kokku ei anna panna kõik enda asja vahel? Ma arvan kindlasti väär katseta, mis te sellise pealkirju on. Ja kahtlemata. Ja tuleb selline valem, mille järgi saab teha sellise. Ja. Ehk tõesti, jah, mingi uurimuse tulemusel saab töötada sellise pealkirja valemi välja. Ja, põnev mõte. Aga palun. Mina teleajakirjanikuna ütlen, et ja üldse ajakirjanikuna, et pealkirjas peaks olema tegusena, ehk soovitus. Et siis midagi hakkab juhtuma, siis ta ei ole staatiline. Aga muidu ka harjutamine teeb meistriks ja meil räägime nüüd ka gruppis, millest täna mitu korda räägite, aga tegelikult meil on üks rubriik. Minult tuleb pilt ja sinult pealkiri. Ja seda inimesed väga armastavad ja pakuvad pealkirja. Tegelikult pealkirjastada võib mitte ainult tekste, aga pilte ja videoid. Ja see on üks hea harjutamine, et võib-olla ka need, kes teile ei olnud vastanud, et võib-olla neile saate pilti. Et kaasa, nad on head, võib-olla tulevad midagi head ka. Aitäh! Ja aitäh selle kommentaari eest ja kui suures on väga huvitav, et tõesti ka meie oleme kokku puutunud soovitusega, et tegusõna peab olema, aga meie analüüsi tulemustest tuli välja, et nimisõna fraas on kõige populaarsem, ehk siis seda kiputakse kasutama. Aitäh, veel küsimusi? Te võib-olla ütlesite alguses, aga kui palju kirjeldatakse pealkirjastamist nendes juhistes ja kui palju seda õpetatakse? See on miski, millesse meie ei ole süvenenud veel. Et me lihtsalt aimame või noh ka enda kogemuse pealt, et kus neid juhiseid on ja kus neid levib. Et noh näiteks üks allikas ka oli keeletoimetajate allikas, siis oli ka näiteks kirjandi kirjutamise näpunäited, aga see, et kuidas õpetatakse, et see on veel täiesti uurimata meil, et selle kohta infot ei ole, aga kindlasti üks suund, kuhu liikuda. Kahtlustan, et vähe. Jah, ma ise arvan ka, isiklikult arvan ka, et pigem vähe ja näiteks enda koolikogemusest ei mäletagi, et seda oleks tehtud. Ma just mõtlesin, et kui oleks huvitav vaadata sama päring saata ChatGPT-le ja siis vaadata, mida tema vastab. Aga teine mõte oli see, et teie soovitused võiks ka ChatGPT-le ette sööta ja siis vaatame, mis saab. Soovitused siis, mis mõttes? Et kuidas kirjutada. Et see teadusteksti osa siis või? Ja jällegi väga põnevasi, jah. Siin on palju mõtteid, kuidas teha põnevad prompt engineeringut ChatGPT-le pealkirjastamise põhjendamiseks, miks just nii ja miks just naa ja miks mitte. On veel küsimus. Kui ei paista olevat, siis ma annaksin sõnajärje tagasi meie konverentsi perenaisele Kristiina Koppelile. Ja täna me esineid muidugi.